Mwanju murigere chinga kiama kia ODM giachengera kwa emiaka ebere muyigonya kwa koleka segeti kia Gusii Stadium uyo ligetie kero kyo bujumbe imebunge ya Machoge Chache Omwoske Evans Ogari Junior niganya kwa gakobolia amo Gusii gochamo na boigo kwanchirana na kwarigania honsi ko ruchinsemo ao boigo niganya kwa kwanera ebitambukiro ikiame kia ODM kia berige gwetera korwa Kenya tokaba gekorosiwa Kuliare kwa jaga Gusii Stadium ese celebration ya nene ye miaka 20 ye kiama yeto ya ODM oise kuliare ese byame byo sipitali binge bigo ike miaka 20 orere to celebration ye kiama yeto na andori magana siasa ne rienge bune tore birthday party yo celebrate kiongozi yeto Mheshimiwa Raila Odinga aso kebeke kiama kamo na kwa strong for the last 20 years anda sabantu wetu bagusi ni wanataka kubatebya kere bintu bunebire twariganie byamba byonse gagusi na tumwe komorenda engaki ya siasa kera ike na lyokonyo na twese n'abasadi no take support from one party to the other okonyo ore muramo na andi moenda guchukuta uina gina ngo saba abantu baminto because of late kiabera abantu bakongusana na babo de byamba getembita keiriga ebinde bitakeriga lakini agenda kenene bono Kenya no morenda ande jikure tukabware 2027 ande babateba 2 years in politics is a long time ye kiama buna ODM kere strong kiabeire in power usikiabeire in existence for the last 20 years igine kiama gerege ko ande kebwate networks iko tuna botabe togoteba tuko tayari kama chama cha ODM. Voy a